September 5, 2025, Friday. Ang malakas na kulay. Una, pulang sunog ng mga dark legs. Pangalawa, pulang basag na walang bandila. Pangatlo, lambuhon or dark gray. Pang-apat, pumpkin. Pang-lima, puti. Pang-anim, bangkas or sinibalang. Pang-pito, kanawayon. Pang-walo, ispanggol. Pang-siyam, binabai. Pang-sampo, kabilyada or gold. At ang pang-11 ay malatuba. Ang mahinang kulay. Una, alimbuyugin. Pangalawa, abuhin. Pangatlo, rustback. Pang-apat, white gold. Pang-lima, bakiki. Pang-anim, chocolate. Pang-pito, talisayin. Pang-walo, balaw or dum. Pang-siyam, pulang natural. Ang pang-sampu, pulang basag na may bandila or dalasupi. Feather top scorer. Una, pulang sunog ng mga dark legs, 20. Pulang basag na walang bandila, 20. Lambuhon or dark gray, 18. Pumpkin, 18. Puti, 16. Bangkas or sinibalang, 16. Kanawayon, 15. Spangle, 15. Binabai, 12. Kabilyada or gold, 10. Malatuba, 10. Alimbuyugin, 0. Abuhin, 2. Rustback, 2. White gold, 3. Bakiki, 4. Chocolate, 4. Talisayin, 6. Balaw or dum, 6. Pula, natural, 8. Pulang basag na may bandila or dalasupi, 8. Legs top scorer, yellow legs, 12. White legs, 10. Blue legs,